Amasan hitobang phat pha, phat hoi, phat mantam tah te ho eihin piu chung Pathen thangvahna loupina kahin pe masapen in ahi. Tuni nikho a hin video isem diu, isei diu ho jouse u hi ihesoh kei tauvin. Jani nikho date 12 June 2025, lhahlam pung 1 vela thusoh, sopi Lamnunthem Singson lenna a accident a athina chungchon a hi chomcha ga houlim ding kaga ti hin hinla, hiche lampang ho chu kahin touch lou ding ahin, chutah le jat dang nam dang mi atou ho jouse ahin, chutah le thil dang ho jouse thusoh ho hi ahin na. Hiche chu khatcha kahin sei lou ding ahitan. Hijongle, eihung focus na ding pen hi ama lunglhempina chungchon ahilouleh kalainatna chungchon, ama chunga kalainatna jeh pen kahin sei a, kahin kichaisah pei ding ahi jeh in, kathusei ding ho hi min asei mana sei hilouva, min abol mana bol hilouva na. Nge mi tamtah in jong, YouTuber tamtah in jong asei gam tan na, sei thei thei ho chu. Jongle, hiche na chungchon a chu mihem jouse chun lunggel jat sun sun kinei hin na, hiche banga chu ken jong tuni nikho hi sopi Lamnunthem Singson kalainat pina pen chungchon a hi kahung houlim ding ahin, hiche chu chomcha hung hi ding ahin na. Hiche bou chu kahin sei ding, kahin chai ding ahitai. Ajeh chu thil dang ho jouse chu thusoh lasoh tamtah um tan na, channel dang dang, Instagram, Facebook, YouTube ho ina mu gam tauvin, chu chu kahin sei talou ding ahin, ajeh chun tuni in sopinu Lamnunthem hi ken jong kapuna mong mong e ti vetsahna jal a chu hiche video kahin sem ahin na. Ajeh chun YouTube platform khat kinei tah a chu sem lou ding chu nom kasa thei pon. Hijeh a chu kahung hin sem hin tin, sem thei dan dan a kahin sem hin tin na. Ipi hila pat a pat cheh chan vetpeh utin, sopi Lamnunthem hi ken kapohnatna le kalainatna chu imadang jong hipon na. Ken kasopin, Kuki numei jouse, kasang aneo ho jouse hi kanao banga kagel a, ahung genthei u ham, ahahsat uva ahile, kithopina bol, kabol jou ji lou vanga chu, ahahsatnau kajah teng leng kalainan kapuna jin. Chuma banga chu numei alen ho jouse hi, Kuki chate numei alen ho jouse hi ka unu banga kagel a, hijeh chun ahahsat genthei nikho jong hin kalainatpi jia, kagentheipi ji ahi ti hi, hiche tuni video a hin kaseidoh nom kit in. Chutah le tuni nikho a chutoh kilhon chun isopinu jani nikho date 12 June 2025, Thursday nilhah pung 1 PM vel a thusoh a aeroplane accident ti pen chu hesoh kei uvin. Hiche lai a thina natoh isopinu Lamnunthem Singson hi thil dang dang in pohnatna tamtah um jing jongle ken kapohnat pen chu a insung uva ama hi numei chang khat ahi kiti hi kajan ahile, kapuna lheh jing jing in, apat pat a chun kasimdoh a chun na, hoilam khat a chun Facebook ham, Instagram ham, hoilam chun, hoilam khat a chun ipi ham, a story tobang type na chomcha hung kison. Kahin simdoh in, numei chang khat a insung uva dinga nehhol lampang a hin ama bou hi akineppiu, a insung uva dinga kiti chu kajan ahile, tun kaga gel a ahile, apa la bei ta, ale anun ahin sinlet, hahsa tah a ahin sinlet jou a ta, sum le pai ahin hol thei phat na, nikho ijat ham khat jou, lha ijat ham khat jou a ahin mo dalhah hi, anu ahin dalhah hi gel a ahile, anu struggle jouse chu bei ding ahitai ti hi ga gel a lainat um jing in, kei jing in jong hibanga koi hi kahet lou vanga hibang kapohnat thei le, anu chun iti a lainat ta dem tin kagel in ahile, tuni nikho nom mo kasa lheh jing in, hijeh chun bol thei ma kinei pon. Insung mite ho, Pathen in lungmonna le lhamonna hin pe hen lang, lunglitna te ho hin pe hen lang, hiti chun Pathen in insung u hi ahoijo phajo in phatthei in boh hen lang, hiti hin acha anao adang ho, mi thum ahiuvin, na khat bei ta jongle ni anei lai in, cha ni anei lai, hiche chate ni chu khe lou le pasal hi cheh hen in na, hijeh chun amani chunga hin Pathen in phatthei in boh teitei hen lang, maban hinkho a hin ahoijo, aphajo dingin Pathen phatthei in boh tei hen lang. Phat chesa ho chu isei sei uva ahile hin akan ding khat cha um tapon na. Hijeh a chu future a ding joh, malam hinkho a ding joh hi ipi hi aphajo, ahoijo hi boldoh thei uvam, iseidoh thei uvam ti joh hi hitan. Hijeh a chu malam hinkho a hin sopi Lamnunthem, Singso Inkote hi Pathen in phatthei boh teitei hen lang apha jo hoi jo in na. A u teni ham, anao teni ham, amani chu Pathen phatthei boh hen lang, chule anu jong Pathen phatthei boh hen lang, damna toh hinkho hi mang u hen lang, sum le pai ahoi jo pha jo in, chate ni khat teni chung joh hin, Pathen in phatthei boh tau hen ti chu kaga seinom hin tin, sopi Lamnunthem jong lungset um lheh jingin, apa jong bei hitan, hijeh chun kapohnatna jeh pen chu insunga dinga sum le pai hol ama bou ahi jeh a chu kapohnatna ahi in na. Numei chang khat ahi jeh a chu kapohnatna len ahi in. Vetang o, inu ipa te hon hibang ingailut uva ahile, tua ban chu eijong service kinei nailou chu, hijongle ama service anei ta chu la, iti Inkoten alungset da diu ham, a-it da diu ham ti pa chu iga gel le, ei jeng in jong itia iga gel ahile, koi hi gel lou vang chu kipunna hi chu, kilaina hi chu mem, ahivang a chu anu te hon, a u te, a inkote hon, apenpi asopi te hon iti it in a-it ta diu vem na. Hichu iga gel le pohnat um ahi. Hijeh a chu, lenna, kipah tah a, nom tah a, len lai tah a, second khat second ni jou a thina amoh tu jing chu gel ahile lainat um tah ahi. Chutabang ho hi, ipi ham, YouTube dang dang hoa jong thusim ho ahilou le ijat jat in kija jin ahin, tu chunga hi, ei hung pen jou a dinga hi, Kuki chate lah a dinga thi masapen a ihet jeh a hi pohnatna hi lentah a kanei hin ken jong. Status ho vel a jong ilunglhempi na ho jong ijih uvin, Facebook hin, Instagram hin, lainatna ho ijih uvin, hijeh chun kei jong kajan gel khetna jan a chu kei momo liuvin inkote a ding ho kaga gel ahile, tuni bol thei ma kinei pon, jongle Pathen in a insung u, Pathen in lungletna, lhamonna hin pe tan ti chu kalainat val jeh le kapohnat val jeh a, sopi Lamnunthem Singson a dinga, achaina ding video ahi toh lhon a, vailhahna toh gom a hiche video hi kahin sem in tin, ama jong Pathen koma nom in choldo in tin, lungmong le lhamong in kicholdo tahen lang, Pathen in atipeh nikho lhing ahitai tin kisan cheh u hitin, ama jong lungmong le lhamong in kichol tahen ti chu kapohnat val jeh le kalainat val jeh a kahin sem ahin, tunia dinga video hin sem thei u chu hichan chung hitan tin, mihem kahi jeh a kasei khel um a le kingaidam u hitin, isei khah u chang khat chang ni beh um ahile Pathen in sopi Lamnunthem Singson insung mite jouse lungmonna le lhamonna pe in tin, abana sum le pai economics lam ahin, inchen lou chen a ahoi jo pha jo in, sopi Lamnunthem Singson khel in a u teni phatthei boh tahen ti chu achaina kasei nom hin tin, kakipah e, nadamsel u hite.